Maneyo jinghani hakkonye. Ei hakkonye jinghanit je dan, sil, koruna somare dhormo loi ludu pudu guri thei pare, te oi muktir pottogei suk pai. Sei mohot dorson soron guri Dhormo Moitri Buddho Vihar Dibochora idu arhani gollo Danottom Moha Kothin Sibor Dan. Tarik 17 a 18 October 2025 Ingreji. Ei Moha Kothin Sibor Dan bana ekkan mejban noi. Iben ekkan dhormo sitto jage tulibar hola. Jiyot sittor andar hadi jebo proggar pore, lob porajoy obo amar dane. A moitrir serak jale shantir por pudebong. Ei siji Moha Kothin Sibor Danot ajil debo Ribeng Gorba porom pujoniyo Bhante Bhottiya. Sei somare dhormiyo gidor sure mon gole dibek git geye habil dangu Hiramoy Chakma a Sanjoy Chakma. Sei somare dangubi Songita Kisa. Mejbanot hamsiri thebo 17 October, Sibor buno hada, Ponchosil gojilona a gorba lobiyot gorana. 18 October, benne poitte 5tai Probhat Pheri. Benne 8tai Buddho babda urana, Buddho pujo, songhodan, ajar batti jalana a dhormo hola. Ejo bekkune battir pore por pudei somaj, progga loi hadei di andar. Koruna loi porajoy guri pap a onneyai. Sotto, shantir a moitrir pode jei uje. Ei Kothin Sibor Dan bana ekkan haboror hotta noi, iben ekkan protigga. Jiyot jagi udi manobota, jiyot ohongkar jonom bodoli jonom loi koruna, a dan oi udi muktir pot. Sette bek dhormo poran dayok dayikar udije battani diyor, ejo somar bodogi ei dhormo jagonir Moha Kothin Sibor Danot. Dan gorogi, dhormo desona sunogi, a nijor monanit jale tulogi shantir serak. Pabor andarot noi, proggar pore adodok manob jati. Jogodor bek poran bolagun sugi odok, mukti odok ogganottun. Dhormo oi bol, dan oi joy, koruna oi mukti. Dagonit Moha Kothin Sibor Dan.